Himi ka video ahcun CNDF ralkap i a ummi ka nau ti MJ Falam lak ṭum i siin ti a rak hlomi tutiang i kan hawl hmuh thai lomi ka nau i thu ka rel ding i zaangfah tein ka nau hawlnak ah himi ka video te i share nak te thawn in rak bawm u timi kha hmaisa si ka ron dil duhmi si sala cumi a ṭheh le kha ka nau i ralkap rualpi pawl nih an thei lo maw, hotu pawl nih te hi an thei lo maw ti le cu kha a thawk ahcun an thei lo maw. Cun a thawk ahcun an thei lo, kan dem cuang lo. A ruang cu MJ lak lai cu kan hi tla MJ hrangah LZ tiah ramleng in supporter lam in ti tang nasa ve tu kan si tikah hin an sunglam an buai zia le an coh zia, an tuar zia pawl hi kan thei ṭheh. Cu ruangah hin ka nau thu ah hin zianghman buainak piak kan duh lo, kanmah tein rak hawl kan tum. Asinain le hnu ah kha cu kha kan theihter bawmhnak tla kan ron dil le sal pan te ti. Cun a hloh tu kan theih tak te ahcun ka nau kha a rualpa thawn zuva mi rualpa rak kom ruangah khan ti a fel lomi rualpi a rak kom ngai ruangah khan a rualpa thlun in a suak ti kha si. Kha ka si tikah ka nau kha cu ralkap tlan vek in kha cazin kha um zo ti. Himi thu ah khan yang a so video ka ron tuah ti si le ka nau hi ralkap tlan a si lo timi te hi kei cun ron sim ka duh a si cu. A ruang cu ka nau hi ca khala ka rak ngan zau i ti ka nau hi kanmah kali ka baw lam ah siseh ti kanmah kali ka baw lam i ka awknak ah khan ralkap nih an rak kai. Ka Facebook camai khala khan ka nau ralkap kut in a tlan suak thei tiah ca ka rak post ah mi a um. Khami kha yang a si ti le cu a cau tuk i kha a cau tuk i ralhmai an umnak ah A cau tuk ruangah khan rualpi pawl hno an rak soh ṭhi kha a rak thei lo cu mu. Rualpi pawl dung an rak sip ṭhi kha a rak thei lo i amah lawng kha hmaitonh in kha ralkap kha a rak kap rero. A rak kap rero tikah rualpi pawl kha hno an soh ṭhi amah lawng a si tikah khan an rak kai cu. An rak kai i a cau tuknak ah hin an kai le kai lo tla kha a thei awk nawn lo. Ka lung a fim i ka ra tho sal tikah cun hrirual thawn in rak ṭawm i buk zongah in rak ret a ti. Cun ka van zoh i ralkap pahnih nih meithal in in kil a ti maw. Cumi ṭheh le kha aw ka maimi lam ka maimi le sa cu sisehla cu hrirual in tla in ṭawn lo ding, ralkap nih in kai a si ding tiah ka ruat i cun a rang lam in kha ka lung a fim ve le te khan ka kut in ṭawnnak hrirual pawl cu ka phoih aw i ka tlan hramlak rul in ka tlan a ti maw. Cun ah hramlak rul i a tlannak ah hin hi iangtapei kanmah Lailam um pawl cu kan thei ṭepate hramrul in kan tlan le iangvek kan cang hling pawl nih in awk maw, thing pawl kan pah maw, khami a ban pawl khal a hmai pawl khal le hi a dup a thling maw a phaw ṭheh khi khin a um. A um tikah khin amah tah a cau tuk cu a cau ve tuk tikah kei in rom piak ta cu ka dam tuk zo in ti. Cun ah kei nih cun cawl hri ta aw hi tu lawlaw se nak buainak pi pa yang man a um lo ruangah cawl lak hri aw ka ti. Cawl lak hri aw la inn ah khan ti khan rak um aw la ei le in tla kha rak duah duah deuh aw la cumi ṭhe le khan na thazaang a um deuh tik le kha khem ah na lut sal ding ka ti. Ka naupa kha khatin ka ti maw cumi tla a duh lo. Khua ahcun ka um thei lo a ti. Khua ahcun ka um thei lo a ti. A ruang cu amah thawm hmun khat i a um tlang ringring mi ti khem i a ummi a rualpa amah thlu nih CNDF ralkap i a lutmi kan khuapa a rualpa hi ket song i ket khua pawl cu ka rel lo ding. Ket song i an rak kai i an rak thahmi lakah khan a rualpa kha rak tel a si cu. Khami kha a tuarnak tuk a rualpa an thahnak pawl maw video le zuk pawl kha a rualpa tla hi a ban pawl tla hi an tan sak ṭheh cu maw kha vek khan ralkap lam in mi thahmi kha hi a set tuk khan kha vek hi an thahnak pawl kha a hmu ṭheh maw. Cumi ṭheh le cumi a rualpa te a nu cun i khua i a hmuh si le cu na ra tlung maw si vek khin a rak biak. Khami a rak biakmi khi a tuar thei lo. Khimi a rualpa i a nu nih khin ti khati nem tak i a rak biakmi khi tuar har a ti. Cu ruangah khan ka rualpa hrangah phuba ka lak ding a ti. Hmang ah aw a ti, ka ralring ding in lei aw a ti. Cumi telephone leinak ding kha a birthday ah ka kuat. Paisa ka kuat i cuticun tam hmanh ka kuat ngam lo. Ka nau hrang hi a ce tiang paisa ve kam hmanh ka kuat dah lo. A ruang cu ralkap sungah hin ramleng in u le nau ti i paisa kuattu nei lo kan ralkap tampi an um. Kha kha si tikah khan ka nau kha. thleidang bik in rualpi rualpi nak i ei thei sawn le hi puan lam ah siseh a ṭha sawn a ṭha sawn ka vek pek kha ka pe thei lo si lo khan ka pek lo hrim. A rualpi pawl nih an thik ding, a rualpi pawl nih an ngah ve thei lo ding mi kha ka duh lo i ruangah khan ka nau hi khem a um sung hnu ah hin a rualpi dang thaw in thleidang in thil pakhat hmanh ka tuahsak mi um lo. Falam ah rak thleng Falam a thleng tikah khan ka rualpa nih khan Cairong kuat Falam a thleng man ka thei lo maw? Cairong kuat i tuisun cu na nau pawl thawn siran ah kan um i na nau hi a ral ṭha tuk i an kap ngah pang ding ka phang in ron ti. Cun yang ah so hi lamlam ka ti ca cu ka van reply. Nang cu Falam ah na um si lo maw yang tin so ka nau cu na i thei sual si pei maw ka ti. Thang Ceu kha na nau a si lo maw in ti si ka ti. Na nau thawn Falam kahnak ah kan um tlang siran ah kan um tlang a ral ṭha tuk i an kap ngah pang ding ka phang a ti. Khami thu ka thei sin aw ka nau hi Falam kahnak ah rak tel ma si colh a lak zo si si ka ti i ka inn lam ka biak. Ka inn lam ka biak i ka nu pawl nih khan ka nu pawl nih khan in timi cu aw colh cu a lak zo na khan khua i um kha a rualpa i nu kha a mithmai a zoh ngam lo i ruangah khan Aizawl lam ah khan na ui nen ah va feh ding in kan fial a ti. Ka Aizawl lam ah ka u a um tikah khan ka u nen i va um ding colh va la hrih ding maw? Khami ding khan a va feh. Rak i a dam deuh tik le asilole a thi tha nei deuh tik le rak kir sal ding khan kan timi a si. Cawllan ding in tla kan ti lo. Kan unau laksawng i mipi ralkap a ṭuan theitu le a ṭuan umsun hi ka nau Thang Ceu pakhat lawng a si i cawllan ding in tla kan ti lo. Rei lo te va cawl ding i Falam lak ah siseh, Falam lak hlan ah siseh, ṭhopu in a rak bang ve tuk ruangah kum nau ngak te a si lai. Cu ruangah khan cawl sala a ru sal ding kan timi si. Anih si lo. I Aizawl lam ah va fehnak ding kha kanmah kan CNO CNDF kan ralkap pawl kha Falam lak MJ hrang kha kap awknak i va so khan va so ding kha an um i ruangah khan nam kan motor hi rak to ve aw la man lo si yang so man pek rero motor ce te sa nih man pek ṭul lo pi yang nang ta cu kan kanmah an ralkap na si tho si ti khan an rak ti ruangah free na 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 cu kan ralkap kan mipi ralkap motor kha to in Falam tiang a hon to. Cu tikah Falam ah va thlen hnu in le kha kha ralkahnak hmun kha si tikah khan amah le ralkap bang maw meithal kai bang rualpi pawl kha ti tan kha rem ti lo ruangah kha ti khan a um. A duh le cu Falam ah khan ti khan um in keimah paisa kuat kha hngak in kha ti khan a u hnenah ai a u Aizawl lam i ummi a u hnenah a va feh thei ko pan te. Asinain a rualpi pawl meithal an kap rero lai i dai te i rok to kha rem a ti lo i ruangah khan Falam i a um sung khala khan Sidan ah a rak lut man thotho. Cumi ṭhe le kha thil dang yang hman buainak um lo ti aw ka ti aw um lo bai tawn ti khan an suak i yang hman tla ralkap dan bo siapmi yang hman a nei lo ti kha si. Cu tikah cun aw cu vek ralkap dan bo siapmi tla yang hman a nei lo a si ahcun keimah ten dai ten ka hawl ding i MJ le kan ṭhe hrih si lo ruangah ralkap lam tla yang hman ka ti buai lo ding ka ti. Cumi ahcun ka nu le te hman hi ka sim hrih lo ruang cu ka nu le ka pa an chim bang ding kha ka duh lo. Ka siang lo keimah ten ka phi sin thei ding tiah ka rak ruat. Asinain thil kha kan ruah vek khan a rak ol lo ka nau hi kan mu nawn lo tu tiang kum kal le hrek tu rei lo cun kum hnih a ti mai ding maw a thu hla pakhat hmanh kan thei lo. Cun kum kum khat hi a ra luan i yang so yang yang so tuar har ka ti bik mi tiah cun hi Pressure kha ka ngah tuk a ruang cu ka nau kha in ron ti cu ralkap pakhat maw ralkap pakhat nih khan in ron ti na nau cu hawl duh nawn hlah u ti vek pungsan maw ralkap dan a baw siapmi cu mi kha mi pawl meithal pawl a fir computer pawl paisa ting thong te la fir ti kha vek kha an ron puh thlang a si cu kum khat a luan hnu ah maw ka nau a hlo i kan hawl bu lo kum khat a luan hnu ah cun ka ching kha nuam lo tuk hotu pawl ka bia cu vek a um lo an ti i meeting pawl in neihpi maw hotu pawl nih la in bawm nasa te in bawm ka lung a awi tuk ralkap tete nih cutin khatin in ron timi pawl khi ti yang ka ti pei sing kho mu ti vek tampi pi vo awknak pungsan vek tongkam mak taktak ka nau sual an puhmi a phunphun khi a um cumi cu hotu pawl thawng kan rel tlang zoom in siseh tiin topi ka lung awi in hawlpi maw hawlpi lo kha cu ti ka lo ngen ngai ngam lo nan nih cu ralkap nan si i nan hna cu ralkap kha si cu ruangah milo hawl kha nan hna a ka lo ret ngai cuang lo kei cun cu ruangah khan kanmah te kan hawl ding asinain ka nau kan hawlnak ah hin ti hawl hmu lo ding zong in tak hi in rak tuah hlah u kan lamzin in rak kham hlah u timi te kha cu zaangfah ka lo dil ngai duh si cu maw kan ralkap pawl zo ti bulpak kha um lo nan zapi tein ka nau hawlnak i in rak khamtu nan hmin ka rel suak lo ding maw a phunphun in ka nau ka hawlnak i lamzin i rak khamtu nan um nan hmin ka rel suak lo le hnu ah ṭul le cu ka rel suak le ding ka nau hi yang tik tiang ka hawl ding ti ka thei lo. Asinain a thi a si hmanh ah hin a thi rori a si maw? Cumi kha mi pawl nih an rak phum timi tal kha cu theih kan duh si cu an si maw? Nan duhduh in nan hrem thei lai mi level khi a si. Asinain himi ka nau hlomi thu hla hin kum khat le hriak a ti zau i thil um dan hi ka zoh rero tikah hin sual ka nau hawl hmuhnak ka hawlnak ding i in bawm lo mi hi cu ret ṭhat. Ka nau hi a phunphun i sual bu in kanmah rori hmanh i von hawl ngam nawn lo ding khop level ah khin mi nan ret tum cu khami kha cu ka pom thei lo. Ka nau hi a thi khala an nung khala hin kan hawl hmu ding a thluak hi a kim nawn lo ding ti tla kan ruat. A can le cu an that ko ding kan ti. A phunphun in khi sei hi thluak buainak khi tampi kan ngah cu maw? Cu ka nu ka nu le ka pa tla hi an bei a dong tuk thlang ruangah iang tin so in ti ti le cu a unau pawl hi kan bei dong pang ding an phan ni ruangah ka nu le pa nih khin hi na nau cu mi nih Aizawl ah kan hmu an ti si a dam lai an ti si an ti mi mi hrekkhat kan ralkap hrekkhat pan te maw na nau cu kan hmu i i cutin kha tin nan ti nan hmu na nau kan hmu nan ti men kha tetti tla um lo cu maw a zuk tla in kuat lo zohhmanh nih cun khawl tla kan piak thei lo cumi kha zum men in dai tein kan rak um thei lo cu kan nih cu thlakhat thlakhat a si lo kum khat zawn si maw ka nau a hlonak hi kum khat luan zo zo ko kum khat le hrek kum hnih a ti mei thlang ding nan nih i Aizawl ah hmu si an nung lai cutin khatin cumi kha mi a fir ti vek kha kei cu ka care mi a si lo a thi a si le a thinak thu Cun zuk thawn siseh, tetti thawn ṭakua maw ṭha tein in piah u. Khami si le cu kan zum ding. Ram le miphun hrangah hin a nunnak a liam ding hi kan uimi a si lo. Ka nau hi maw? Mai unau thi ti vek hi cu zohhmanh nih kan siang lo. Asinain ram le miphun hrangah hin nunnak cem tiang in na ṭuan ding hi kan ui lo. Kan siang tuk ko. Asinain tu thil um dan hi ram le miphun hrang i nunnak hlan le iang hmanh a si lo. MJ MJ lai ah khan MJ kan lak ṭheh i Falam khuapi lak ṭheh kan von lawm maw? A rualpi pawl Falam i sim motor an rat tlung. Mipi nih an rak muak, an rak lawm, an rak sunlawih. Kan mipi pawl, kan mipi ralkap pawl ka ti sunlawih an rak co lai ah kan nau a rak um ve ding hi ka rak beisei tuk. Ka nau in hi ka nau in hi a ṭuam ve rero si khawh. Nehnak thantar zar ni ah hin ka nau zuk pakhat ka hmu lo. Cu ruangah khan maw ka nau kan hawlnak ah hin in bawm thei lo a si hmanh ah hin a kalh zong ti hmu lo ding zong le hawl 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 duh nawn lo ding in le a beidong ding zong hlir khin zohhmanh in rak ti hlah u. Ka nau hi a nau ngak tuk i ralkap dan ta tampi a thei lo cu. Tu tla hi taktak tein ralkap dan hi sewan sa le a thei ṭhehmi si bak ta sala tu vek i a um rero khi a ṭul lo sualnak a nei lo cu ka nau khan. Ralkap tan nan ti. Ralkap tan cu cutin ka tin ralkap tan in hrem ding nan ti ka nau kha ralkap tlan a si lo. Ka nau hi ralkap tlan a si lo. Voikhat hmanh ka nau hi ralkap tlan rak ti nawn hlah u. Ka nau hi ralkap tlan a si lo. Colh ṭha tein khua na lak zau hnu i thil cangmi a si.